Ngwi pyaw kabu gara awng dang ai chyeju gaw, nu wa hpunau ni yawng a ntsa anga nga u ga law. Kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga panra kaw nna, shaman wunli ga kajai, tau hkalum kamung shalun dat nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Dai hpawt gaw, mai kaja ai amu galaw ga ngu ai lam hpe, aten masum hte wenyi n-gun boi la na, hkyen da ai kaw na, shawng na lami, shawng na aten hta, mai kaja amu galaw ai lam gaw, grau kaja ai amu re ngu ai hte n-gun atsam woi la na nngai. Npawt la da ai chyum ga hpe hti na nngai. Hpaji Ningli laika daw kaba 3 kaji 12, Ehpesu daw kaba 2 kaji 10. Shanhte pyaw pyaw nga lu na hte naw hkrung nga ai laman e, mai kaja ai amu galaw na hta, shanhte a matu grau kaja ai lam hpa mung n nga ai gaw ngai chye nngai. Kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai, mai kaja ai bungli shachyen na, Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw, anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang tawn da mu ai. Karai Kasang a ahkrung nga ai mungga gaw, anau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga nga na sai. Mai kaja ai amu ngu ai gaw, masha hpe akyu jaw ai amu, kabu shangun ai baw amu, myit dik myit pyaw, myit simsa lam hpe jaw ya nga ai, gaw gap ya nga ai, anau ni a asak hkrung nga pra lam rai nga ai. Yaku daw kaba 2 kaji 8 hte maren tsun ga nga jang gaw, tinang a htingbu wa hpe tinang a hkum hte maren tsawra ai hkawhkam tara hpe hkan shatup ai lam re, nga nna shaleng da nga ai. Dai majaw, dai hpawt gaw, mai kaja ai amu galaw na ga ngu ai lam a myit hkawn la ra na lam ni hta, langai ngu na hta, mai kaja ai amu galaw ai lam gaw, grau kaja ai amu re. Hpa majaw nga yang, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni anhte gaw, nambat langai, mai kaja magam amu shachyen na matu, Hkristu Yesu hta e hpan da hkrum ai ni re, lata da hkrum ai ni re. Nambat lahkawng, asak naw hkrung nga ai laman e, mai kaja amu galaw nga na hta, grau kaja dik ai lam, kaga hpa n nga sai. Yaku daw kaba 4, kaji 14 kaw na 16 hta kasa Yaku tsun ai. Masha a asak gaw jahkring jahkra sha dan pru nna, hkoi mat ai salu re nga ai. Anhte a makau grup yin hta shani shagu mu lu ai, na lu nga ga ai, masha gaw asak aprat n lata, si mat wa wa rai nga ai. Hkam hkam ja ja re ai ni mung, asak aprat grai naw ram nga ai ni mung, akajawng akaja shani chyingtung ten ajan shang mat ai ni mung, law law rai nga ai. Madu Karai Kasang hkraw yang, ahkrung nga lu na, ndai mung galaw lu na, wora mung galaw lu na re. Dai re ai majaw, dai mai kaja ai amu hpe galaw na aten gaw ya ya nan rai nga ai. Hpawt ni galaw na, hpang bat galaw na, htaning hpraning galaw na, aten karawt nga na gaw n mai ai. Aprat grai naw galu na, n galu na ngu ai hpe tup hkrak tsun lu na n mai nga ai. Dai mai kaja ai amu hpe galaw na gaw, ya du n re, ya ya nan re, aten naw lu nga yang, naw hkrung nga yang, ya ya galaw baw re. Ya asak naw hkrung nga yang, mai kaja amu hpe galaw na n ji n gu rai nga ga. Ga Shagawp daw kaba 11 kaji 27 hta, mai kaja ai lam hpe tam shakut ai wa gaw, akyu hkam la na ra ai, nga ai hte maren, akyu hkam la lu malit ga, mai kaja amu galaw ai lam gaw, grau kaja amu re. Bai du na aten hta gaw, mai kaja amu galaw ai lam gaw, chyeju hkum sumhpa law htam shangun ai lam hte n-gun atsam bai woi la na nngai, bai hkrum ga. Grai pa sai kun Hkristan ni.